peraturan. Putra peraturan, meulakée meu'ah nyan. Geukheun lé panitia dakwah meunoe watée geupeugah peraturan. Kamoe harab keupada ureuëng meukat, bék neumeukat barang-barang aneuëk miet nyang jeuet keu permainan, kareuna nyoe dakwah kon pasar malam. Meukat kacang, meukat jagung silahkan, meukat es krim silahkan, makanan silahkan. Tapi bék sampai neumeukat barang-barang nyang mengganggu jalannya dakwah. Nyoe idéh Meulaboh juga pengumuman kon inoe. Nyang peureulée peugah, bék sampai ureuëng hana jijak bak dakwah gara-gara hana péng ngon geubloe sente, gara-gara hana péng ngon geubloe balon, gara-gara hana péng ngon geubloe alat-alat timbak. Bék sampai hana jadi dakwah gara-gara ureuëng syiek hana péng. Hana? Duek keunoe jinoe. Aneuëk miet, 50 leubeh. Ngon syarat duek iem deungoe. Bék peugah-peugah haba. Na deungoe? Meunyoe hai ka keulheueh tulông, ka keulheueh dah HP nyan. Beda beutôi, meunyoe bak HP ganteng. Meunyoe bak HP dari. Meunyoe bak HP watée ka umu 16. Watée meurumpok 62. Meunan cit aneuk inong lagée nyoe. Meunyoe bak HP, masya Allah, putih-putih. Kadang takue ka itam. Jadi meunan mak. Hai nyoe, hai lôn kan, nyan sabe lôn peugah bak dakwah. Karena kamoe kayém jak ngon moto mak, meukalon rot likot. Lôn kheun bak supir, "Sang tari nyang ikeue nyan. Beres dah." Plak, takalon kaca pion, rab muntah. Nyoe mak, dak eu aki mantong ka meuceurawat. Aki teuma nyang meuceurawat. Mak meunyoe aki meuceurawat, laén peugah-peugah lôn. Ka, nyoe malam nyoe hana treb taduek tadong. Lôn malam nyoe ceuramah keu lhée. Bunoe beungoh poh 7.30 sampai poh 9, lôn ceuramah bak SMP 5 Lhokseumawe. Poh 10 sampai poh 12, lôn ceuramah bak PLN Kota Lhokseumawe. Nyoe malam nyoe di Langkahan. Memang bak taceuramah hana that meukarat, bak tajak hék geubacut. Ilôn lucu mak. Nyoe soe na tu? Nyang sampéng lôn bunoe Pak Kamtibmas, Pak Kamtibmas polisi atau Pak Kapolsek? Kamtibmas, bukan Kapolsek. Ha, dia buka. Sebut tak bongkar. Ilôn nyang lucu meu'ah mak, i jalan Langkahan nyoe peue hana awak rayeuk inoe. Peue hana anggota dewan woe keunoe. Peue hana awak peungaruh di Langkahan nyoe. Nyoe lakée meu'ah. Abang-abang lôn nyang jameun awak GAM, ngieng keunoe. Ilôn hana yo. Atu ka bawa. Abang-abang lôn nyang anggota dewan, meu'ah, nyang GAM, na jabatan ngon hana jabatan droe. Neutulông peugah siat dua teuh keudeh. Di kamoe i Langkahan nyoe tuha gara-gara jalan. Pakon ureuëng Langkahan him tuha-tuha, cit kalon. Karena watée geujak meugeuruduk-geuruduk. Na teungoh jeuem tajak bak jalan meugeuruduk-geuruduk nyan, iteumé tuha. Sang lôn kalon jameun keu jameun jalan Langkahan nyan hana jok-jok. Beutôi, Wan? Nyang singoh nyoe kon provokator. Meunyoe trok calon-calon dewan, meunyoe trok calon-calon bupati, meunyoe trok calon-calon sinoe, jak peugah droe inoe meudeh, meuneudeungoe bèk. Janji saboh, jalan peugah, kamoe deungoe droe. Nah, hana peugah jalan, ai bak deungoe droe meudeh. Kita. Ai nyang singoh asai ka trok hana panggong bunoe. Geutanyoe akan tabangun Langkahan. Jalan nyan akan tapeugöt. Piléh lôn, piléh lôn. Nyan ikut ramé-ramé. Satu, dua, tiga. Mubu. Nyan, geutanyoe bèk sampai ipeubangai bèk sabe-sabe lam bangai. Maka meunyoe jeuet singoh melalui media nyoe, lôn sampaikan, tolonglah lihat kami-kami yang ada di Langkahan. Trok dikeunoe, 5 minèt dari Lhok Nibong, 5 minèt ka trok di meunyoe jalan göt, tapi bisa siteungoh jeuem habéh watèe. Ituléh bak Google Map. Lôn bunoe lôn pasang Google Map tu. Ikheun meunoe, "Mohon maaf, jalan Anda agak terganggu, akan lambat sekitar setengah jam karena jalan brôk." Trok jalan brôk itu di rumah. Nyan di awak Google Map di Jakarta ini, itu pun hinoe jalan brôk, mak. Lôn balah, beutôi, kami sedang pancet-pancet. Oke, Bang. Dah, saya udah ni. Abang ka siap? Abang-abang ka siap? Eunteuk lôn peugah haba bèk na nyang teupèh-teupèh. Ulôn hana maksud menyinggung peugah-peugah haba. Lôn Nyang memang na nyang teusinggung, apa boleh buat. Mak-mak ka siap. Tapi lôn salut ngon mak-mak, luar biasa. Nyang peureulèe keuneuk tanyong, meunoe mak, ho lakoe droeneuh? Ku janda tu. Aci kalon mak, nyoe ureueng inong. Neukalon ureueng agam. Nyang duek bak jalan rata-rata kalon kawin. Meuri mak, ék singgung mantong. Meunyoe ureueng kalon kawin hana lé ibu. Beurara. Jadi meunan mak. Nyoe lôn kalon ibu-ibu ramé, bapak-bapak ho tu. Hai, Kak Ni, ho lakoe droeneuh? Aci neupeugah ho lakoe droeneuh. Maka jih hana salah di ureueng inong kadang-kadang meunoe tu, lakèe meu'ah. Hana salah kadang-kadang di ureueng inong watèe geukalon lakoe gob nyang tari-tari, watèe geukalon lakoe gob nyang soleh-soleh, seunang até geuh. Bunoe watèe lôn jak dari deh keunoe na nyang kheun, "Kok mamèh teungku nyan?" Na nyang kheun mamèh keu teungku lom, ya. Bèk ilèe mak, aci jaweueb, ureueng agam iem, bèk urusan droe. Biar kami antara dengan wanita-wanita saja. Meunyoe nyoe aneuk droe, na galak neukalon? Meunyoe seandai jih nyoe meulintèe droe, na galak neukalon? Terakhir. Meunyoe seandai jih nyoe nyang dong nyoe lakoe droe, kiban peurasaan droe? Kadang-kadang droeneuh dan kalon lakoe gob saleh bacut, meuiman bacut, gèt bacut, meuibadah bacut. Subhanallah. Saat lewat lakoe droe. Innalillahi. Innalillahi, biar itu lakoe. Di muka meujatham beuraka, bak abah rukok hana putôh-putôh, bèe abah lagèe bèe WC, meunan-meunan. Mak, alhamdulillah, tameulakèe ureueng inong beuseuhat, soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Jampung. Soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Lam Al-Quran hebat ureueng inong, tapi bak kehidupan sehari-hari, ureueng inong leubeh mat peranan daripada ureueng agam, bil khusus tentang cara menata hati. Ya, ya, lakèe meu'ah. Di Junaidi nyoe hai peugah haba lagèe ceramah meunyoe rumoh teungoh na masalah. Di ureueng agam hai geukheun bak keudè kupi meunyoe rumoh teungoh masalah. Bunoe watèe lôn jak rumoh lôn kheun bak ma aneuk nyoe, "Sayang." Urusan kemarau. "Sayang, abang berangkat ilèe sayang, beuh. Abang ho, malam nyoe ho abang dakwah, abang dakwah langkahan. Abang, pasti abang akan meupancet-pancet." Kok ka teupeu kah jalan keudeh brôk, bang? Sayang. Ibalah di mangin itu. Abang hati-hati ya. Hati-hati di mang aku. Aci tadi kita berangkat di rumoh nama. Cek, dong ya, ya, lu. Oh, ya, ya. Lalu, lalu lah. Woe 12 na, woe yu. Na wayang woe deh. Nyang lagèe nyan tajak mak, trok keunoe meuhaba. Betul, jangan betul. Wanita bisa membuat hati kita bahagia dan wanita bisa membuat hati lelaki jatuh dan tak tersisa berkeping-keping. Neu agam-agam mak nyang putus cinta meunoe jak. Tanyoe ingat putus cinta, toh kalon cewek kah, plak dah kalon. Ngon lagèe nyan inong bisa meunan ijak. Ka, alhamdulillah. Mak, eunteuk tapeugah masalah menyambut Ramadhan sijeuem, sijeuem nyoe tapeugah bacut masalah keadaan nanggroe lawét nyoe. Lakèe meu'ah, mak. Adék bèk peugah haba beuh. Adék-adék tuha peugah haba. Mak, ngieng keunoe. Lam seminggu nyoe mak Aceh beredar hal-hal nyang hana galak takalon. Ngieng keunoe, bang. Limong uroe nyang ka u likot di Bireuen, sidroe ayah nyang telah melakukan hubungan perzinahan dengan sidroe ureueng inong, tega dan rela, icok aneuk nyang baru lahé, itiek lam mon, maté teungku di Kecamatan Peusangan. Jinoe si agam nyan ka idrop. Berita terakhir nyang idrop si agam nyan di Aceh Jaya, Calang. Idrop bahwa iakui bahwa nyan hasil hubungan zina, icok aneuk mak nyan itiek lam mall. Mak, di Gunong Salak lhèe uroe nyang silam, bak saboh rangkang, bak saboh gubuk, jiteumé sidroe aneuk miet nyang barô lahé, jibalot ngon ija, mungken buet mak atawa buet ayah hasil zina aneuk hareuem nyoe. Icok dipeuduek bak saboh gubuk. Ngon tulông Allah, maka aneuk nyan mantong jiteumé di ureueng nyang lewat, dideungoe su, dicok aneuk manyak nyan. Di kota Brebes, lewat bacut mak keudeh u Indonesia, Jawa Teungoh, seorang ibu tega membunuh tiga anaknya, icok sikin, jikoh takue lhèe droe aneuk miet mak. Meunyoe tabaca rakyat Aceh, abi sekalian, hampir semua uroe nyoe na berita tentang pembunuhan. Hampir tiep uroe na berita tentang perzinahan. Meunyoe masalah idrop ureueng meunarkoba, nyan cit hana aséng lé. Tiep uroe na idrop ureueng nyang pakèk-pakèk narkoba. Di mana salahnya? Aceh nyang jameun tabangga-banggakan, Aceh jameun nyang tagalak-galak dengan kata-kata sebutan Serambi Mekah, Aceh jameun nyang tagalak-galak, nyang tagadang-gadang dengan kata-kata Aceh Darussalam, uroe nyoe seakan-akan sirna, uroe nyoe seakan-akan ancô. Lakèe meu'ah mak, aneuk-aneuk Aceh jameun ijak u Jawa, aneuk-aneuk Aceh jameun ijak u keudeh u Sumatra, aneuk Aceh jameun ijak u Jakarta, teutap ipike awak Aceh adalah awak-awak teuga meuagama. Itanyong, "Dari pane?" "Aceh." "Oh, ureueng Aceh, ha? Oh, orang Aceh hebat agamanya. Aceh Serambi Mekah, kan?" "Heeh." "Orang Aceh, ya?" "Heeh." "Orang Aceh bisa sholat semua, bisa ngaji semua. Azanlah orang Aceh." Awak Aceh teutap yubang trok u Jawa, walaupun di gampông meukamat mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak Aceh ketika bang jikheun mak, dibanding ngon ureueng laén mak. Awak laén na nyang bang meunoe mak. Lakèe meu'ah. Tapi roh meurot droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan bèk lé laén, tanyoe pih nyang tapeuduek mak. Awak Aceh hebat. Lôn na pernah lôn peugah-peugah bak YouTube lôn meunoe mak. Ilôn thôn 2018 pernah diundang u Kalimantan Timur. Mak teupat Kalimantan Timur. Kota Balikpapan. Watèe trok keudeh mak acara-acara rayeuk. Rupa jih bak acara nyan hana disiapkan ureueng baca doa. Ilôn watèe nyan hana keunong ija krueng dan hana keunong bajèe lagèe nyoe, karena hana jiteupeue lôn ustaz. Bèk ilèe ureueng laén awak Kalimantan mak, abang polisi nyan hana jiteupeue lôn teungku. Bang teungku ke. Apa polisi, ini teungku bukan abang. Untông jih na beudé, rab ureueng diba. Ilôn na cit beudé, cuma ipe hana that tajam lé. Han maté pak polisi jeuet timbak. Ipak polisi mangat di negara beudé. Nyang bèk meunoe. Ka, watèe trok keudeh ihôi lôn mak. Orang Aceh mana? Orang Aceh mana? Ihôi mak. Tapi jaroe. Saya, Pak. Sini, sini. Ya, Pak. Enggak ada dulu. Orang Aceh, ya? Ya, Pak. Orang Aceh agamanya hebat, kan? Insya Allah, Pak. Orang Aceh syariat Islam, kan? Ya, Pak. Baca doa siap? Siap, Pak. Nyang main-main ni ada menteri olahraga. Nak main-main, Pak, baca doa, Pak. Awak nyan di bangai. Baca doa main-main dia. Ya udah, nanti baca doa ya. Ya, Pak. Ihôi lôn mak. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Lom. Ilôn ayo. Tiep uroe baca doa, tiep uroe dakwah, meuyue tahu. Nyang peuti awak-awak pangkat. Nyang raya pangkat, nyang raya péng, nyang raya boh sapai, nyang raya boh pa. Pokok jih raya boh nyan mandum di rumah. Awak pangkat-pangkat mandum. Sejak itu, di rumah awak Aceh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lôn baca doa mak rab teungoh jeuet. Doa habéh seumayang pakat ngon duma. Di awak nyan tiep khusyuk deungoe, "Amin. Amin. Amin." Di teungoh jeuet habéh doa, hana perlu baca doa ni. Ingat doa makan belum baca. Meunyoe baca doa makan secara teratur, awak nyan jiteupeue baca doa makan tu secara klik bacut. اللهم بارك فيما رزقتنا. Na nyang rui mata lam kawan mak. Ikan cek meureubu latih. Akhé buet kubaca nyoe putra doa terakhir. Bacalah doa buka puasa. Allahumma. Jawabnya udah ya. Amin, amin. Tapi gua dapat jawab. Apa beda kan poh nyoe? Jadi benar, Mak. Hai, Mak, gurèe-gurèe. Dengar dulu. Tidak ada hanya trok u meunasah, trok u meuseujid, hana teupeu imum seumayang Maghrib, bèk sampai seumayang sidroe-sidroe. Dah laju keu imum di aneuk. Man Teungku, Fatihah jeuet takheun, Teungku doa han jeuet. Olah. Bah baca doa, peurayeuk bak ujong, peurayeuk bak uram, bak teungoh landai. Beuna-beuna gaya cit nyoe. Allahumma alamin. Di ureueng deungoe muphom. Amin. Acara lagi. Mak, Aceh disegan dilèe, Aceh digalak dilèe, Aceh terkenal dilèe dengan ibadah, dengan kekuatan Islamnya. Tapi uroe nyoe Aceh ka dikenal dengan le maksiet ureueng kepada Allah. Ureueng mupoh-poh ureueng tiep uroe. Jameun na lôn deungoe. Di Langkahan, na ureueng poh ureueng, sampai peuet uroe barô iteumé, bahkan gadôh ulèe. Di Meulaboh barô-barô nyoe mak, ureueng jak beuet na saboh-saboh peungajian, peuet uroe gadôh, iteumé ka jeuet keu manyèt, iteumé bak saboh krueng. Nauzubillah, nauzubillah. Meunyoe hana ta-antisipasi, maka Aceh akan semakin parah. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan meunoe, Teungku, peue nyang salah Teungku? Peue nyang harôh tapeurbaiki Teungku? Neukalon keunoe mak. Lôn nak peugah dua boh mantong mak. Nyoe sigohlom tapeugah keu buleuen Ramadhan. Nyoe peue racok seudeukah? Oh, bagah-bagah je nah. Ha, dam nyan. Ha, jok mak, jok. Meunyoe gohlom geujok, bèk meunan-meunan. Dam. Nyan gohlom watèe geujok. Nanti geujok 2000, cuba balik geujok. Lapan, lapan. Hai, peue masalah mak, dua boh lôn nak peugah awai peujumpaan geutanyoe. Nyang phôn lôn kalon, maraknya terjadi perzinahan. Aneuk-aneuk muda maraknya dengan sabu-sabu. Aneuk-aneuk muda maraknya dengan syik. Aneuk inong maraknya dengan meucewek-cewek. Aneuk inong maraknya dengan meugatai-gatai. Kesalahan cuma dua boh mak. Yang pertama adalah kurangnya perhatian daripada orang tua. Ureueng syik uroe nyoe leubeh yo gadôh aneuk iték daripada gadôh aneuk ié. Aneuk iték hana iwoe u rumoh poh 6, ka geujak seutôt. Tapi aneuk poh 12 ka lheueh iwoe, gohlom cupak. Bang, iték tanyoe gadôh, jak taseutôt di. Mak, poh 6 jak seutôt aneuk iték. Geupakat lakoe-lakoe, "Abang, taseutôt sama-sama lah aneuk iték, Bang." "Oke, Dek." Jak seutôt aneuk iték, Bang. Tapi aneuk hana lé perhatian kepada aneuk. Aneuk hana lé tapike kepada aneuk. Na aneuk muda nyang poh 12 gohlom trok rumoh. Na ayah hana éh rumoh. Na aneuk dara poh 10 mantong wék-wék. Ho geujak ayah ngon ma? Gaéh. Maaf, Mak. Sedih takalon. Wéh takalon. Di aneuk dara meuputa-puta, meuputa-puta. Di aneuk agam wék, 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 wék. Mak ih, ayah ih. Di rumoh, bahkan uroe nyoe cukup ramé ureueng syik, ureueng syik nyang kaya keu aneuk. Mak ngon aneuk beutôi, peulom leubeh-leubeh inoe, Mak. Dek na ka beuet kah? Adek na ka beuet? Kon mandum kah nyang ulèe. Urusan mandum geusyik kah? Hai. Na ka beuet nyoe. Ikan nyoe teungku lakèe meu'ah, meunyoe aneuk mantong ubeuet, galak. Nyang ka rayeuk ubé-ubé deh, beutôi peureumeun tan nyoe. Meunyoe nyang ubé inoe tagusuk-gusuk, tagusuk-gusuk. Meunyoe ubé deh, beusoe kalon tan nyoe. Neukalon remaja uroe nyoe, lakèe meu'ah. Aneuk-aneuk muda tanyoe, abang-abang tanyoe nyang mantong umu 16 kini kalon. Umu memang 16, tapi hi muka 62. Lakèe meu'ah di aneuk muda, kalon ka. Bak kajak mantong ka offset ka. Lé aneuk muda bak kajak. Tapike heboh cucoe nyoe. Nyang hai tapike tinggai lam kahan, nyang hai ôk rhot. Ka lagèe bajak laôt tu. Nyoe teuh nak peugah haba, peugah haba nyoe, Mak. Ureueng itam igoe meunan. Nyan hi aneuk muda, lakèe meu'ah deh. Ikah pakon hi tuha, lakèe meu'ah, aneuk muda deh. Nyan keunoe. Ikah pakon hi tuha, nyang phôn meunyoe bak lôn. Meujaga brat, meugadang brat, rukok hana habéh-habéh bak babah. Maka nyan adalah isyarat ikah untuk menjadi tuha. Lakèe meu'ah, Abah. Lalu dua kedai kupi, ikah dua kedai kupi, boh nok singoh matang, ikah kupi pancong. Ikah lain pula, Bang, boh nok singoh matang, Bang, jampu kupi bit. Nak stamina bacut, singoh jaga lom. Ikah kon, Bang, pancong, tuléh, tuléh lom. Bak tuléh nyan keuberat tuha lom. Lakèe meu'ah aneuk muda. Hai aneuk muda, ikah adék-adék lôn deh. Hai, aneuk muda, kah generasi deh. Meunyoe model nyan ka udép, umu 30 ka sakét, umu 30 ka keunong stroke, umu 30 hana lé daya upaya. Pakon? Karena udép kah hana sehat. Jadi, ini peugah bang awaknyan. Di awak skater tu. Nyang bèk lé tanyoe lewat, ma lewat dan ibu itu. Ya. Pikir hati. Nyan nyang hai pikir lom, nyang peugah haba sidroe keudroe-droe, Mak. Tapi nyang tanyoe peugah haba sidroe, peugah haba. Nyan icok manset ipeuduek lam geulinyueng. Sai peugah lagi. Awas, tiba, tiba, tiba. Geser, geser tu. Pak ma gede. Leumah aneuk-aneuk tanyoe. Nyan model. Nyan model tajok nanggroe. Nyan model tajok bansa. Nyan model tajok agama. Hana ni. Nyan aneuk agam. Untuk peugah lom lah. Aneuk inong awak lom. Asai ka seupôt, asai ka lheueh manoe, ka keunong beudak, aneuk dara jinoe. Nyang peunteng jih bajèe beugléh, HP saboh, walaupun HP sekot, artinya meuwék-wék. Si pede-pede, meunyoe bak lôn kon pede, malèe that. Beda orang pede sama orang nggak punya malu. Beda, mak. Neu, ayah mak tanyoe jameun, lakèe meu'ah. Neu, hana patéh woe rumoh kalon album foto, mak. Album mak tanyoe, album ayah tanyoe. Cit kalon. Watèe ayah tanyoe meukawen, mak tanyoe meukawen. Mak tanyoe watèe muda. Ayah tanyoe watèe geutanyoe foto paleng gaya bunoe. Umi beraya. Mak tanyoe samping. Ka foto ju, ka foto ju, beraya. Lôn umu 43, mak. Jameun watèe geukheun lé bu guru, Junaidi, untuk peugöt pas foto lhèe kali peuet beuh, keu pasoe rapor, untuk tapeugöt bak rapor. Gèt, tapeugöt ijazah, peugöt foto. Jak bak tukang foto, mak. Meunoe tadi. Ikheun awak foto, tangan sujud. Bèk brat that. Sampéng sujud. Bèk lagèe seni maté nyan. Payah icok ulèe, sapat ulèe awak foto. Jinoe cit teuh foto, mak. Nyan. Ukeue na bendungan. Na. Na bendungan irigasi. Na. Ilôn na pernah lôn kalon lôn woe dakwah, sigoe lôn jak dakwah seupôt mak, bak bendungan nyan cit ramé ureueng foto-foto. Hana malèe, keu peue malèe. Mak, bai dia mana? Nyang ék pike bak lheueh abah nyan pike. Aléh na rhueng peucicam nyan sia-sia. Kalau kemah bara, ya. Dan hai pike lom bak na foto bunoe, nyan lom hai pike kan. Satu, dua, tiga. Nyan nyang hai teumakai roh. Peue na keuturonan teumbok po? Aneuk dara-dara, adik, adik beunama. Adik beunama. Nyang adik-adik, nyang mak-mak ni. Adik beunama. Tanyoe bèk ga. Bèk gatai tanyoe ngon bak reudeup di. Nyan duek. Meuruwa-ruwa jih sekali preh tu. Beuet hana kajak lé, sahoe hana kajak lé, asai ka malam minggu ka peutan labu, trok keudeh duek, bahkan malèe. Mak, lakèe meu'ah, ilôn mak watèe phôn-phôn lôn meukawen umu 24, lôn ék Honda, watèe nyan gohlom na moto, ék Honda mak. Peurumoh lôn meuimat lôn hai jijeuet inoe. Meunoe mak, lôn kheun, "Bunda, nak romantis lagèe gob-gob hinoe dong." "Malèe dong, Bang." "Malèe, keu lakoe malèe." Jinoe Kamoe nyang kon lakoe nyang kon suami istri. Ikeue igoe dua, ilikot igoe lhèe, honda igoe peuet. Kam sapat-sapat igoe dunia. Mak, adék, meunan mak. Ureueng syik kalon keu aneuk, karena singoh adalah aneuk tanggung jaweueb daripada ureueng syik mandum. Aneuk tanggung jaweueb daripada ayah. Aneuk tanggung jaweueb daripada mak. Nyang geutanyong ayah. Ayah lagèe nyoe cara laku pih. Tema ayah, beungèh, beungèh geude. Dah yo. Lidi sampai ke ujung. Ayah jinoe nyang teupeu, rukok, dua kedai kupi, ngon aneuk hana geuturi, nyang nyai gampông-gampông, lakèe meu'ah, peugah lom nyoe. Ikei, aneuk kèe, kèe yo aneuk kèe. Ikei barô tamah roti, roti di. Ya, ikei, hai lah abang. Geupike watèe aneuk hai dia peugah abang, gobnyan ka bèk hai gobnyan. Asai ka trok u rumoh peugah droe lagèe brimob. Alèh hana lewat jameun. Asai ka trok u rumoh. Na meunan lom. Asai ka trok u rumoh, ka peugah haba, padahai jameun watèe meucewek-cewek ngon mak ai. Dek, keluar yuk, kita ke Bantayan. Dek, kita jalan-jalan, ya. Jameun. Asai ka na aneuk ka tuha. Lalu meunan. Waduh. Mulai, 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 mulai. Mulai, mulai, mulai. Mulai, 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 mulai. Mahal, mulai, mulai, mulai. Cit ka meunan peugah haba ngon peurumoh. Hei, ureueng agam, mesra dong sama istri. Ureueng agam hai peurumoh, sayang, cinta, beb, bunda, putéh kunéng, putéh licin, ya kan? Oh. Oh. Ah. La, la, la. Kadang-kadang lakèe idin mak jujur. Eh, tunggu ya, lu. Bos. Oh, ya, ya. Anak semangat. Mak, suami istri wajib pikir kepada aneuk, karena tanggung jawab kepada aneuk akan ditanyong singoh dikeue Allah. Tanyoe harus tajaga aneuk. Nyang keudua, mak, lheueh tajaga aneuk geutanyoe, mak. Nyang keudua, nyang paleng peunteng adalah, meunyoe peureulèe bèk lé na keujadian ganjé-ganjé di Aceh. Bèk lé na aneuk-aneuk tanyoe nyang meuzina. Bèk lé na aneuk tanyoe nyang meujudi. Bèk lé na aneuk tanyoe nyang pajoh hareuem. Bèk lé na aneuk-aneuk tanyoe nyang ipoh-poh gob. Maka solusinya, setelah perhatian daripada orang tua, maka solusinya adalah pesantren. Tamong aneuk bak dayah. Jak jok aneuk bak sikula pendidikan agama, insya Allah, meunyoe nyan tabi aneuk, insya Allah aneuk geutanyoe akan jeuet keu aneuk soleh, akan jeuet keu aneuk solehah, akan jeuet keu aneuk berbakti, akan jeuet keu aneuk nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon dayah, mak. Mak, lôn guru, mak. Lôn peugawée, mak. Bak SMA Lhokseumawe. Guru pegawai negeri, guru sertifikasi. Ulôn. Wakil kepala sikula. Lôn kalon, mak, lakèe meu'ah. WC bak sikula kamoe kon lagèe nyan. Nyan lagèe WC lam filem hantu. Nyan jeuet peugah filem nyan, mak. Jeuet peugah filem Indonesia, Misteri WC Berdarah. Neukalon, lôn tatamong jeuet lagèe biet ni, mak. Padahai dayah, neukalon balèe, mak. Neukalon musala, mak, pemerintah hana perhatian keu dayah, lakèe meu'ah. Nyoe pageue cit tapatéh, mak. Koh punyok, koh tanda, mak. Nyoe pageue nyoe, nyang ka geupeugöt-peugöt di Walid pageue nyoe, nyoe tajak 2 thôn ukeue pageue nyoe meunan lagèe nyoe. Hana perhatian ureueng keu dayah. Payah ureueng gurèe-gurèe dayah. Rukok pedang garam mirah, dikit dukun bagi gurèe. Di gurèe lagèe mah hana gurèe. Boh kupiah beutôi. Nyoe mak, ijak plueng jeuet pageue manok. Nyoe gurèe-gurèe bak dayah hana gaya-gaya. Hana takalon gurèe-gurèe bak dayah nyang jak peuet inoe, hana nyang seumeubeuet-seumeubeuet inoe. Pu gurèe lam noe, gurèe nyoe gurèe jih, meudeh ka geuék Innova, meudeh ka geuék Avanza, hana. Nyang meunyoe na gurèe geuék Avanza pih na ureueng kheun. Meunyoe sabab meunan, meunyoe teungku jih kaya. Meunyoe gasien ka kheun, meunyoe kaya ka kheun. Nyang meunyoe teungku ka kaya-kaya pun kheun. Mampu. Nyang pasti na pajoh péng laén. Alhamdulillah mampu. Di kana model-model meunan. Nyang teungku gasien pun kheun, nyang teungku gasien, nyang teungku. Jadi nyoe galak, tipu-tipu lagi. Ya, ngai kami. Bunoe roh. Atau paling kurang teungku bukan Vespa dia. Mak meunyoe tajak dari jalan jih tamong keunong Vespa, kon duduk saboh-saboh mak. Cit pemenang, nyang meunyoe teungku lagèe lôn, Innova Reborn, sini kan. Jak-jak dakwah, jak-jak ceramah macam kali pek, ka bloe moto Innova, ka gantoe moto Ciprut, ka peugöt rumoh wilayah. Hai, nyang tangkai, bukan kau. Bukan kau. Kita nyoe teungku han jeuet leubeh. Sebab meunoe Walid, lakèe meu'ah. Barô peureulèe teungku watèe maté man. Sorry, bos. Lôn apa adanya malam. Nyan, lôn yakin keu hina mantong. Rata-rata dayah na ureueng han kalon. Peue dayah nyan, jadi peugah di gurèe bunoe, pakèk meunan, alah Walid sama-sama ngon tanyoe jam. Kita tiap-tiap Abu Lahab nyan. Tapi watèe maté ma tu, nyan baru. Poh 2 malam, jak bak Walid. Walid! Walid! Atau jak bak teungku imum. Oi, Po. Mak lôn teungku imum, mak lôn teungku imum. Itu teungku imum poh 2, ija krueng gohlom paih. Preng kata. Buka pintu. Kurang. Lôn. Maté. Maté ma. Di teungku imum geupeureumeun. Pakon geupeureumeun? Keu nyan geupeureumeun. Karena teungku imum hana jok. Teungku imum hana proyek. Hana pageue gobnyan. Hana peugah jalan gobnyan. Hana peugah tutu. Maka teungku imum preh-preh ureueng meuninggai nyan. Nyang meunyoe ka 2 buleuen hana ureueng meuninggai, meunoe. Ya Allah, ka 2 buleuen sepi jok. Tulông ya Allah, meudua droe mantong nyang meuninggai. Barosa na dua droe tapi ureueng gasien. Tulông ya Allah, nyang kaya-kaya bacut. Meunyoe jeuet keu calon geuchik. Na nyang meudoa meunan peugah meuninggai ureueng. Gampông nyoe teungoh piléh geuchik nyan. Yo, yo. Pajan piléh? Lam puasa. Oh, lam puasa, puasa nyoe piléh geuchik lé. Tak bangai. Lé jauh lé gelah. Mak, nyoe gampông nyoe teungoh persiapan piléh geuchik nyan. Lôn deungoe bunoe watèe teungoh pajoh khanduri. Teungku, gampông teungoh nak piléh-piléh geuchik, lôn peuingat. Deungoe keunoe, bèk sampai gara-gara piléh geuchik gadôh silaturah. Bèk sampai meumulö-mulö gara-gara piléh geu. Hana that peunteng mai. Soe nyang meunang, bah meunang. Soe nyang meunang, bah meunang. Saban, lagèe nyan cit mandum tu. Bah meunan lagèe. Bèk sampai tameulhö adoe ngon abang. Bèk sampai adoe a tameulhö gara-gara piléh geuchik. Toh nyang göt. Teungku, toh tapiléh geuchik Teungku, ngieng keunoe. Toh tapiléh Teungku, lôn kampanye malam nyoe bacut. Padum droe calon? Padum boh? Oh, padum. Mang boh. Teungku Imum na piléh? Na piléh Teungku Imum? Nyang tinggai tanyoe. Nyoe Teungku Imum mak ka tuha-tuha mantong nyan. Padahai keuneuk treun geukheun. Nah, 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 nah. Ikut nyoe. Lanjut Teungku, lanjut, lanjut. Keuneuk aneuk muda. Sampai banyak. Sampai maté Teungku. Meunyoe Teungku Imum sampai maté. Meunyoe geuchik, gohlom beutôi kai goyang itu. Mak, ayah, limong boh calon geuchik toh tapiléh. Nyang na seumayang, nyang hana seumayang, bèk piléh. Beutôi. Beutôi. Kah, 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 kah. Piléh nyang na seumayang, hana ureueng hana seumayang, bèk ilèe keu manusia, keu Allah hana yo. Meunyoe ka hana yo keu Allah, pèng-pèng gampông nyoe. Beutôi. Oke, ma. Nanti watèe awak nyang tahu. Pak polisi, nanti waktu pulang antar ya. Bapak di belakang, saya di depan. Abang baju jadi apa? Nanti di depan. Bapak ada bawa pistol? Ada bawa pistol? Tak ada? Kunci. Jadi meunan, ma. Nyang na seumayang, piléh. Nyang hana seumayang, bèk piléh. Pakon? Pengkhianat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dah, ada pertanyaan. Beungèh tu. Mak, antunya itu ibu. Wah, boleh. Wah, memang enggak kuat kuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka maté Teungku Pulen bin Teungku Pulen. Meuteun jak ramé teuh beuh. Teungku Imum ka geubayang, sampai uroe nyoe 500 ribèe akan kemana. Selamat berangkat. Paléng kureueng, bu sampai uroe nyoe hana payah tagun di umi rumoh. Wah, berangkat. Trok keudeh culok jaroe lam punggong gob. Cupet punggong gob. Seumanoe gob macam-macam, sampai kadang-kadang aneuk hanjeuet ibu geumung keudroe. Peugapan lom sampai keuteumiyueb, sampai culok ulèe lam tanoh keudeh, sampai boh mandum. Alèh nyan ka beureh, watèe geuwoe ikheun lé aneuk, "Teungku, nyoe Teungku urusan droe sampai tujoh uroe Teungku, neueu kamoe Teungku, teuh hana beureh sagai Teungku, meusoe sambot jamé ngon Teungku, urusan droe Teungku." Bayang lom, tujoh uroe, tamah tujoh, insya Allah. Nyan tujoh uroe utang-utang timun nyan. Geujak lé cok uroe baju. Malam-malam geujak ngon peudong macam geujak. Watèe woe Teungku ka jeuet jok péng keu Teungku Imum, 100 ribèe atau 150. Meunyoe kèe, ngon péng nyan kupo ampai. Nyoe mak. Ureueng dakwah mak, tiga dakwah. Nyoe lakèe meu'ah deh. Bèk tapike kah awak dakwah hana péng. Bèk kah Teungku gureueng. Bèk kapeugah Teungku hana masa depan kah. Halo, halo. Innova Revo, Innova Revo. 175 juta, cash, hana pakai kredit. Oke, gini aja. Mereka pikir dia, nyan Teungku Husni mak. Oke, mak. Bèk na pikir kat Teungku lagu heboh. Tiep malam geujak. Yanti awak inong. Utang lam bayu. Jadi meunan na. Pandai lah nyanyi hidup. Jadi meunan. Mak, itu kui mu, kalau kemah abu ibu. Nyang ya aneuk miet hana jak beuet lé. Nyang lewat nyoe Teungku Imum seumanoe manyét gob. Nyang lewat nyoe Teungku Imum geupike keu manyét gob. Nyang ya singoh Teungku Imum maté, hana gob lagi. Aduh. Dipeugah pengumuman lé ketua pemuda. Ketua pemuda, awak mabuk. Tenang aja. Pengumuman. Teungku Imum ka maté. Ramé-ramé jak keunoe laju. Jak ramé-ramé. Sapat lé pemuda. Hai, kawan. Oh, ni. Oh, mana ni? Mana ni? Mana dah? Kira. Mana budak mati ni. Watèe dia habis 30, mati kan? Mati batu, mana dah? Apa mah kata? Ini mati kan? Tim dawa, aneuk muda, kadang-kadang aneuk buah kemana? Na nyang muda padé dengan sabe-sabe nyang buat tipu itu. Hai. Jadi bang. Oh, ada sendiri. Teungku Imum dah sendiri pada abang. Oke lah kalau begitu, bang dah sendiri. Terus dia. Awak dah sendiri mabuk, Bu. 5 minit kali ni. Ah, cok minyak pulang ni. Ya, ya, belum. Dah, belum, dah. Mai lah, yo. Satu hal, ya, lah, dulu. Makin tuha, makin mahal. Nyan kejadian ureueng meunyo hana jak beuet bak ma, na hawa aneuk saleh. Ya Allah. Oh. Lôn lakèe meu'ah. Mak, harapan ureueng syik kan, ya Allah. Lôn pernah lôn piep bak saboh uroe. Padub-padub thon nyang ka u likot, mak, lôn jak bak saboh ureueng meuninggai. Watèe trok bak ureueng meuninggai, mak, lakèe meu'ah. Kamoe dong, mak, meupreh jeunazah. Dong-dong meupreh jeunazah. Geupeugah pengumuman di abang. Di abang ni paling lain. Jeunazah. Assalamualaikum, bapak-bapak, abu-abu, teungku-teungku, lakèe meu'ah, beuh. Nyoe malam nyoe, uroe nyoe, tanyoe tasaba siat, karena amanah daripada ayah nyang ka almarhum, eunteuk nyang jeuet keu imum adik ulôn tuan. Tapi adik ulôn tuan mantong lam perjalanan luar di Samalanga. Nyoe neusaba siat. Inan teungku, ikeu abu, abi, walid, walidi, abati, kamoe sapat itu. Ilôn likot ni. Ustaz itu. Likot seperti awak itu. Nah, nyang seumayang jeunazah gob, seumayang lagèe itu. Di seumayang lagèe itu, seumayang jeunazah gob. Ha, betul-betul ikutnya. Ikut bro. Nah, 15 minit, ayo. Ureueng inong geuduek di bak u. Ureueng inong hana seumayang, kadang-kadang gob seumayang tu. Duek nyang kalon lakoe seumayang. Nyang tinggai kalon seumayang, bayang-bayang, pam lakoe gèt, ku ancu. Kata banding lakoe Allah. Di lakoe gobnyan, ya Allah, Allah, Allah. Macam nyoe lakoe gèt. Ya, ai. Nyang teungoh gob seumayang manyét, bèk ikheun. Ka deungoe? Kok jak duek idéh? Teungku, di kamoe peureulèe Teungku, meuneurimong ceuramah. Ceuramah ka lheueh seumayang, meusti ka jak ukeue. Bèk gob seumayang, dari ikheun, ikheun, ikheun. Nyan nyang duek ikheun. Allahu Akbar. Beres kan ni. Ka, mak. Geupeugah pengumuman. Trok aneuk, idong di umat. Glah lhèe jak beuet di Mudi Mesra Samalanga. Sah. Idong. Allahu Akbar. Seumayang jenazah. Lôn ikheun. Allahu Akbar. Teungoh-teungoh seumayang, kana ureueng inong geuduek keu mak, idong teufokus keu ureueng inong, tapi keu mak lôn. Imak lôn geucok jilbab mak geuduek. Ilôn lam até teungoh seumayang meunoe bak pikeran. Ui, mak teh. Kok beutôi? Padahai nyang meuninggai hana teubiet, kon syarah, kon teubiet. Peue hubungan nyang meudoa? Atau cowok jamu? Sampai kenal-kenal. Kenal tak pada yang cuma. Watèe duek ka haba, aneuk hana ka haba cuma. Meunyoe teungku laén watèe geutanyoe ka meunoe. Geutanyoe akan mati. Apabila mati, geutanyoe akan trok malaikat. Gobnyan klik deungoe klik. Kok jih hana sedih lagi. Geupeugah haba roh. Di aneuk nyan dua puluh lagèe peugah mak. Di aneuk. Lôn uroe nyoe sebagai aneuk dua puluh lagèe baroe nyang phôn rumah desya-desya ayah lôn. Nyang keudua, lagèe baroe nyoe. Hai, Dek. Hai. Hai. Kak ni, Kak Garu. Kak kapah ina ni, Kak. Kak Garu. Aneuk miet teugeureutak lé. Ya tu ayah. Jadi mana? Klik mak lôn. Teungoh peugah haba, dua puluh lagèe peugah. Leupah phôn desya ayah lôn, dan meunyoe utang piutang, neujak bak kamoe. Aneuk, meunanggung, siap meunanggung. Klik mak lôn. Lam até nyoe watèe woe bèk woe lôn. Na nyang putra masalah, kok sedikit. Watèe woe mak lôn jok dah, mak. Teunoe. Mak lôn. Mantong geuklik, mak. Lôn tanyong, "Mak, lakèe meu'ah. Bunoe lôn kalon watèe teungoh seumayang." Pajan ka kalon? Watèe teungoh seumayang. Teungoh seumayang, watèe kalon droeneuh. Bah hana bak droeneuh klik, Mak. "Mak, bunoe watèe seumayang, lôn kalon droeneuh klik, Mak." Pakon, Mak? Sedih, senang. Kiban sedih, senang, senang, sedih, sedih, senang. Terharu. Pasal aneuk sedang timbul lagèe pahala, bila dalam mata tengah aneuk lôn nyang sedang timbul. Mau dari pegang lain, dulu pada kecil itu. Sudah tahu klik, kadang-kadang klik baju. Jadi, saya bilang, "Mak, kiban peureulèe mak, Junaidi, singoh meunyoe mak meuninggai, Junaidi, meunyoe awai mak meuninggai, Junaidi nyang dangke umat dan jenazah mak, Junaidi." Indong nyang beureuweuh, mak. Lupa jih nyan hawa, mak. Insya Allah, mak. Nyawa droe. Nyawa droe, gedang droe. Nyai tem kara kamu. Kalon, mak. Ureueng syiek hana. Mak, lakèe meu'ah nyan, hai sakét singoh. Nyan. Lakèe meu'ah, sakét singoh. Droen tuha, aneuk rayeuk laju aneuk, aneuk hana bak daya, aneuk gawat, aneuk gadoh dua, droen sakét. Watèe sakét hana peureulèe rumoh sakét, watèe sakét hana peureulèe ubat, hana peureulèe dokto, hana peureulèe sapeue peureulèe mak. Nyang peureulèe doa. Mam nyan aneuk haji doa, nyan meudoa. Tapi meunyo aneuk na bak dayah até mak. Iwoe, mak, mak sakét. Nana. Dan mak peugah sakét. Nana sakét. Nana ureueng sakét. Ika apa nyang kawan? Tanyoe ureueng woe mak. Gimana? Soe peugah ka bak dayah ureueng sakét? Ayah peugah. Kok geutelepon kah ayah? Ha, tengok, tengok ka bak dayah. Kamu juga jaga ron. Apa nyang hana geujak? Oh, beuna uroe hana geujak. Jadi jaga ron. Mak, lakèe meu'ah mak beuh. Lôn tueng seumayang, lôn baca doa keu mak bacut beuh. Ya, ni, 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 yang na soe baca doa tu. Kuyue bak ayah kah Yasin banyak peulét. Hana kutong sagai ayah kah. Kamoe peugah kaya mak nyan. Pilihan kon jameun. Nah, rumoh beulah rumoh. Ilôn tem nyoe jeuet piléh, hana piléh ngon ayah mak. Ilôn bak dayah nyan seumayang tan. Ilôn bak dayah nyan meujak beuet tan kèe, tapi geujak beuet nyan, kèe bulan geujak beuet tan, tapi ilôn geujak beuet mak. Mak kiban, baca Yasin, baca doa mak tu. Iya tu seumayang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jaroe cit, mak. بسم الله الرحمن الرحيم. يس. Ya Allah, beureukat Yasin, ya Allah. Neupeupuléh mak lôn, ya Allah. Na mangat até neuh. Mak, teungoh sakratul maut aneuk nyang beuet Yasin, na mangat até neuh. Teungoh sakratul maut aneuk nyang dong di sampéng meudoa, na mangat até neuh. Ya Allah, beugot mangat até, gusuk-gusuk buet aneuk. Mam nyan na beuet. Aneuk jai kuliah, kuliah Banda Aceh. S2 lah, peugah aneuk. Bai woe, bak pintoe jauh. Beureugi, Mak. Aneuk laki, aneuk. Oh, singoh buléh nyang na tu. Ilôn na ngon mantong awak kesehatan Banda Aceh, singoh puwoe bak droeneuh, singoh kubar, beuh. Apa dia, apa dia, apa dia, apa dia. Ni, Mak. Aneuk-aneuk dara jinoe watèe mai sakét. Nyai baca Yasin. Hana, bukan hai kèe baca Yasin. Anjeuk ya. Anjeuk. Iklik. Bamba. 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 Iklik. Dekat ureueng gampông. Bukan klik, dek, teuka beuet, dek. Kan hai tem beuet, hana beuet, mak. Hana beuet. Kan? Ibu tu dah, dah nama dia. Yasin. Hakim. Innaka minal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyoe jih geubeudôh-beudôh ma. Nggak tanyong meunoe hai nyoe pakon Yasin kana Fatihah. Aneuk hana aga, maka aneuk nyang ajuk pada Pak polisi, izin Pak. Polisi punya agama. Polisi juga bantu agama, Pak polisi. Bantu dayah polisi. Polisi bukan hanya urusan aneuk gob beuzina. Polisi bukan hanya urusan merampok gob. Polisi bukan hanya gob mencuri. Tapi polisi bantu agama. Karena suatu saat baju polisi itu akan dibuka, akan diganti dengan kain kafan. Karena polisi juga akan mati. Wah, Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia dah mana kan? Tidak, tapi dia kadang-kadang Kapolres ngon. Ureueng gampông bantu dayah. Hai, ureueng gampông kalon dayah. Ka hana jak beuet bèk beungèh keu dayah. Ka hana jak beuet bèk beungèh keu dayah. Bantu dayah. Na aneuk jak jok bak dayah. Lôn sabe lôn peugah, mak. Geutanyoe jinoe asai na aneuk jak raya boh. Boh sapai, aneuk ganteng bacut dikalon polisi dua droe, Pak, mak. Na nyang hana tari. Polisi cukôp tari-tari. Sok dia. Adik lôn beliau. Na tom dikalon polisi syok. Na tom dikalon polisi lalu lintas kata lagu syok. Mamak ya, mak. Mamak, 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 mamak. Mamak kami, ya. Nang kalon na? Nang kalon? Nang kalon polisi mana? Mohon maaf, Pak. Nang kalon polisi mana? Ya, Pak, urang oleh kawan tu, Pak. Hana, polisi pun dari-dari. Aneuk tanyoe nyang jeuet keu polisi, tari luar biasa. Nyang jeuet keu teuntra, tari, dikalon teuntra. Sah. Teuntra. Bèk ejak teuntra. Aneuk jeuet keu Satpol PP. Ni Satpol PP gaya. Oh, ada Satpol PP gaya. Beri ikan yang nak saya lagi. Sok luar biasa. Satpol PP muta-muta lagi teuntra lagi. Beri sama lagi beri lung dua aneuk. Jadi menang, mak. Tapi bak gaya hidup gaya-gaya. Ni mak, aneuk-aneuk nyang tari, saya ajuk bak ilmu kedokteran, perawat, bidan, akbit, ni bidan-bidan. SMA, ya, bidan, jak ke rumah sakit. Sah. Buat dia tari pah lam keunong. Gaji kah? Honor. Nyoe gaya keunong, nyoe keunong jih, lé bidan. Kata tanya mak nyoe. Bapak sakit. Heeh. Pasti tinggi. Inan kon ka puléh. Na tom teumé bidan gunai. Ya, Mbak. Peue tasuntik vaksin? Bèk, Bu, malah keunong corona kamoe gara-gara nyan. Heueh, Pak. Tapi cit kalon agama nyoe. Aneuk bak dayah cit kalon. Aneuk bak dayah ka intat ulôn ibu mak abu. Kalau na yai perapat droe ngon bintéh mah hana dibri teuh jih teuh bintéh. Bahkan asai ka bak dayah ka meuceuruhok aneuk miet. Nyang kheun lom. Hana tatuho ban sagai nyak nyoe ya. Kita bawa dayah ni. Watèe gawat. Watèe gawat ka bak dayah. Maka watèe jeuet keu teungku sikalon mak bang tuju. Dibuka keubalèe lom. Oh, tabeuet malam nyoe. Sudah namiet bèk. Sadaqallahul azim. Ikut bèk namiet sadaqallah ni. Jamaah balik. Inoe baru lôn kalon, gurèe-gurèe ganteng-ganteng lôn kalon. Na lah bacut. Lagèe Walid nyang peugah haba keudua bunoe. Lagèe protokol, teungku lam noe, ganteng lah bacut. Bacut. Jadi meunan. Ini takalon mak gurèe-gurèe laén nyang meunan. Di bayang mak. Gurèe aneuk tanyoe nyang soe, jak jeuet u dayah, jeuet keu gurèe, gurèe soe. Aok, malak, ma, omet, a, omet, o. Cuba lagi ni. Ikut yang ni, mek, a, o, e, o, a, o, a, a. Ada ni, cuba ulang. Boleh, boleh. Betul. Nak, o, o, nak, o, o. O, o, a. Ikut balik ni. Kan, ulang gurèe boleh. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikeu na nyoe ikot silau teungku silau. Silau madu. Nyang gohlom tapeugah nyang guléng-guléng. Aneuk miet idéh iduek nyang idéh kalon. Ikah watèe kupeugah bak kah beuh. Aneuk miet idéh iduek mayang-mayang beuh. Aci jok aneuk-aneuk nyang tari, aneuk-aneuk nyang gagah, aneuk-aneuk nyang göt, aneuk-aneuk nyang kuat, aneuk-aneuk nyang calon. Iya jok bak dayah, watèe jeuet teungku, watèe jeuet ustaz, watèe jeuet ureueng malém, watèe jeuet ureueng sabar. Hebat. Itu lagi. Nyoe ceramah, watèe geudoa limong hana deuh, mak, nyoe deuh lah. Geutanyoe malam nyoe, Teungku, padang malu muda, Teungku. Mak, hai, pajan keu udép agama meunyoe hana dibantu sama-sama. Hai, singoh tanyoe maté. Hai, singoh tanyoe tawoe bak Allah. Peunteng keu agama. Dengan kalimah la ilaha illallah kita hidup. Dengan kalimah la ilaha illallah kita mati dan kembali kepada Allah. Memang nyoe meugaya jadi udép, tapi singoh nyang tapeureulèe adalah hidayah, nyang tapeureulèe agama, nyang peureulèe teungku, nyang peureulèe ureueng-ureueng nyang bela agama. Mak sayang keu dah. Mak na mak yak beuet. Mak na mak yak beuet. Ayah. Oi. Ayah na beuet. Na. Im, im, im. Neujaweueb, mak na beuet. Na. Ayah na beuet. Na. Ayah na beuet. Boleh. Aneuk muda ayah. Muda na beuet. Na. Hana? Hana. Oh, boleh juga. Imam juga ambil musoh. Mak, geutanyoe meunyoe sayang keu agama, tajak beuet hebat na wali punten. Ya, hebat wali setia. Lôn, mak, 5 minèt lôn duek ngon Walid droen, lôn teupeue Walid ureueng hana cok keurayeuk. Jaroe lôn geucok. Ka jeuet cit. Jaroe Teungku Husni Almuna geucok, ka jeuet. Teungku Husni na jak beuet sikureueng thon. Jaroe supir lôn geucok, mak. Kan geucok sama-sama com jaroe. Nyan ureueng seutia, hana cok keurayeuk droe. Jadi kalon Walid. Padahai nyan hana nak peubuet droe geujeuet, geuduek-duek droe. Geupike-pike keu aneuk droe, geupike-pike keu peurumoh. Tapi Walid geuilah dayah, dayah nyoe udép, geuilah dayah, pesantren nyoe udép. Maka ayah sekalian, mak sekalian, mari tabantu dayah, mari tabantu pesantren. Bèk sampai pesantren nyoe hancô, meunyoe hancô pesantren nyoe, kon Walid nyang salah ngon Allah, tapi geutanyoe meunanggung, akan geutanyoe tanggung jawaban di Allah Subhanahu Wa Taala, karena pesantren nyoe tinggai bak gampông. Tameulakèe ya Allah, bèk lé na maksiet, beutôi maksiet akibat perhatian ureueng syik dan akibat dayah nyang na bak gampông tanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal. Jinoe tatamong dalam ceramah menyambut buleuen suci Ramadan. Hana tiep-tiep peugah. Mana tengok ya? Mana tengok ya? Dari buleuen Maulud Teungku sampai tinggal ke Batu. Hana pih. Memang itanyoe meunoe mangat bah hana. Ikheun di aneuk-aneuk nyang duek nyang. Rawah trek jih hadong dak syuting ha itu mah. Ikheun di sini. Nampak sikit lagi punya. Mangat. Nyang kadang nyoe paih lôn nyoe, mamak lagi abang nyan. Kedua. Jih peuék situ. Mak, itanyoe mangat bah hana. Teungku thang. Nyoe bak na tanyoe hana mangat. Aci ni kalon lôn peugah saboh kisah. Oke, mak. Mangat bah hana tanyoe. Mak, na nyang han ék neuék moto. Nyoe ta rekam. Ni pandai ada. Na nyang buta. Pasti. Dia mak muka. Wajah ureueng ganti. Mak, neukalon keunoe. Sang-sang mangat taék moto Innova. Sang-sang mangat taék moto Maxi. Tapi kadang-kadang ureueng leubeh geuék moto Chevrolet. Beutôi bukan? Neukalon nyoe. Mak-mak di gampông nyoe geubeudôh lam meukah rumoh. Geuék moto Chevrolet bak Mekah. Di moto Chevrolet lakèe meu'ah, mak. Lagèe tutong rumoh itu. Asap nyang masya Allah. Oh. Jalan nyoe teubiet nak. Sah teubiet keudeh. Nyang meu'ah keudeh u, ulôn nibong teubiet jalan. Ilikot moto nyan na moto Innova saboh. Suami istri berdua. Beutôi lé peurumoh. Tiba-tiba trok bak jalan brôk nyan meucôh tuju. Ingat 10 moto tiga hanjeuet, ingat 10 tiga moto, saboh-saboh lôn yue ureueng tuha nyan. Geukheun bak lakoe, "Abang, cit sayang keu ureueng tuha nyan, Bang. Ureueng tuha nyan ka keunong bulut, nyang bajèe putéh ka abéh, kuto keunong asap nyan, ya Allah. Nyang keudeh jak meudoa nyan sakét watèe buok, nyang pasti cit susah." Di ureueng lam moto Innova geupiké susah nèk-nèk nyan. Geupiké susah ibu-ibu nyan. Di ibu-ibu lam moto nyan, cék-cék keudroe, kadang meunoe ujeuen ka. Na nyang galak meunoe ujeuen lom, mak. Ikheun deungon nyang paih moto Innova ikheun nyan, nèk bulut nyan, ikheun deungon, peue kheun DKS. Ikèe meunyoe moto nyan 200 ribèe bayeue hana jadi. Baroesa watèe buka pintoe ikheun kèe, buka tak putôh. Mak, mangat bak hana ta, maka di geutanyoe tasyukuri udép tinggai di hinoe. Alhamdulillah, ureueng kota galak jeuet ureueng gampông biasa jih, ureueng gampông galak jeuet ureueng kota. Tameulakèe bak Allah tanyoe bahagia. Ka, mak. Bèk lé lôn peugah Ramadhan, nyoe buleuen peue? Buleuen peue? Buleuen Lam buleuen Syakban na saboh malam, ikheun malam nisfu nyan na salah lôn barô minggu barô, malam Jumat. Nyoe karab malam Jumat, malam Jumat barô paih idong malam nisfu Syakban. Mungkin di gampông nyoe na nyang beuet Yasin, di gampông nyoe na nyang seumayang tasbeh, mungkin na nyang meudoa seumayang hajat, mungkin na nyang istighfar kepada Allah, lakèe doa kepada Allah beupeuampôn desya di Allah. Tapi ingat ayah dan adik sekalian, bak malam nisfu Syakban, malam ketika Allah neutreun bak langèt bumoe, Allah neutreun bak langèt phôn, bak langèt bumoe, geukalon daripada hamba-hamba. Dan uroe nyan malam nyan geucok meunandum amalan hamba, geupeuék keudeh watèe langèt, geusimpan. Teungku, na ureueng peugah bak lôn, "Teungku, di kamoe hana meupatéh, Teungku, geutanyoe geupeusapat buku amalan bak Allah." Hai, meunyoe hana patéh neubaca Al-Quran, neupeugah lé Al-Quran, singoh di geutanyoe akan geujok maséng-maséng buku catatan amal. Meunyoe geujok ngon uneuen, meunyoe geujok di Allah tacok ngon uneuen, maka tanyoe bahagia. Meunyoe tacok ngon wie, maka geutanyoe akan sengsara sampai uroe akhirat, tatamong lam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Tapi malam nyan mak geupeuampôn desya ureueng-ureueng nyan. Ban-bandum ureueng geupeuampôn desya. Tapi ingat, na padum-padum boh manusia nyang hana geupeuampôn desya bak malam nisfu Syakban. Nyang phôn. Hai, ureueng syirik kepada Allah, ureueng peuseukutu Allah, hana geupeuampôn desya bak malam nisfu Syakban. Dek, kamu jujur. Ureueng gampông nyoe na seumayang? Hana? Hana ka peugah aja. Nyan jujur that aja. Bohong itu. Ka na seumayang? Ayah ka na seumayang? Mak ka na seumayang? Mak. Peuleuheun, Mak. Hai, Abang. Kah nyang bèk tinggai seumayang, Bang. Jak ubé jak jeuet. Sibok ubé sibok jeuet. Nyang bèk tinggai seumayang. Karena singoh nyang buka kunci syurga, seumayang tanyoe. Jamaah, Bang. Teungku, Mi, bèk tinggai seumayang. Yue lakoe seumayang. Seuboh peugoe. Lakoe seumayang. Sarti ureueng agam peugoe ureueng inong, ureueng inong peugoe ureueng agam. Nyang mana peugoe dia? Abang. Abang. Seumayang, Bang. Kali-kali tengok. Tengok. Abang seumayang, Abang, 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 Abang. Hai. Mak, mak, hai, mak. Hai, mak. Oh. Oke, kalau mak. Mak, meunyoe lagèe nyan jeuet kah lakoe droe, minah deh. Bèk peugoe di, pasal. Apa tu, Bang? Ni kau apa? Gobnyan hana seumayang, urusan gobnyan ngon Allah. Ijak, nak kau. Tunggu, tunggu deh. Neumutu bèk sigoe-goe. Tanyong lakoe, na bu je, ya? Ada syuting. Na, deungon ih, bang. Oh, tak apa. Tak apa, ngon. Atau cuma itu, sama kamera dah mana? Oh. Dek, subuh, dek. Ha, nangoi lam kamar. Menang jalan kita. Tak apa, ngon. Hai. Tak apa, ngon kamera. Wajib pukul betul. Ureueng agam beutôi. Hana pun na ambil tu. Laju nan. Ureueng agam, oh. Nyoe pikir habis bateri. Beutôi. Lah. Hai, sorry, ya. Habis bateri. Ni original cara pukul ko. Sambung nyan. Abang. Abang, abang. Abang. Lakoe bèk meunan. Beutôi. Eh? Adik. Hai. Bra, bra, bra. Bra. Bra, bra, patah bagi kau. Bra ni. Maya. Ureueng agam pemimpin, beutôi, beutôi. Ada ureueng agam ya kina. Hei, ureueng agam, ureueng agam ya kina. Potong itu, kasih anjing aja.